Ngiyabingelela mbukelo khona ekhaya emagumbini ami nomhlaba. Obingela umthandazo mina P3TF Mpumalanga mbukelo khona ekhaya. Ngizobe ngikhona lapha eSoweto nge-6 kaMeyi mbukelo khona ekhaya. Next to Mampunya Mall. Fanele miseshaba ngubhuke wazibuya umthandazo mina khona iwasho khona emakhandlela khona impepho mbukelo khona ekhaya. Akube khona isandla esikuthinta kombukelo khona ekhaya. Mawuthintwe isandla sikaNkulunkulu. Mawuthintwe isandla samathonga asekhayini, amadlozi ekhayini nodlozi asekhaya makhumbulo khona ekhaya. Uma sike mbukelo khona ekhaya sakuthinta lesi sandla mbukelo khona ekhaya, yonke into yakho mbukelo khona ekhaya izokhanya, izophumelela. Angithinta umfundisi wakho, bangali bakho, ikedla, isangoma, umthandazi, kepha asikakuthinti lesi emese kuthinte mbukelo khona ekhaya. Sifune ukuze mbukelo khona sikuthinte. Once wathintwa yiso mbukelo khona ekhaya, ayikho into yakho iyawuvaleka empilo yakho mbukelo khona ekhaya. Khohlwa malokwenzekile mbukelo khona ekhaya, ngisakusiza. Once mbukelo khona ekhaya wathintwa isandla sikaNkulunkulu, mhlawumbe lukaSithumi, mhlawumbe lukidlozi, kuvuleka umsebenzi, qhaqhe kumsamo, khona wakhe ekhala kini, ube nemali, thiwe sikhundla emsebentini, phuphe kahle, kuvule into zakho mbukelo khona ekhaya, abantu bakuthande, ube negazi, uphumele mbukelo khona ekhaya. Abangakufuni baze bakufune ngenkani mbukelo khona ekhaya. La ugula khona bese uyaphila. Uma usejele bese uyaphuma. Why? Is because sekukhona isandla esikuthintile mbukelo okhona ekhaya. Wathintwa ile sandla kuNkulunkulu amandla. Ngiyakuthembisa mbukelo khona ekhaya, kuyakwenzeka imanga empilweni yakho, kuyavuleka iminyango evalekile, kuyostopha kufa ekhaya kini, stophe ukugula empilweni yakho, kustophe ukopha. La ukhona khona mbukelo khona ekhaya, net inkele khona i1, wena ufuna ukuthintwa ngumuntu onemali, umfundisi odumile, ufuna uhamba ngeRanger, umfundisi okhuluma igama nesibongo athi akuprofita. Ngithi mina asikakuthinti lesandla ekumele kuthinte embukelo khona ekhaya. Once wathintwa yiso kuyostopha yonke into embe empilweni yakho, ube nekhanya, ube nenhlanhla, ube nempumelo. Ubone ukuthi imbukelo khona ekhaya masike sakuthinta. Mathoba bakukhela kangakanani bacetha ungafi. Masakufike lesi labo lokho sakuthinta uyahamba emhlabeni. Mbukelo khona ekhaya loba thoba uloyiyo uthakathiwe, thoba uyofuhlupheka. Masifike sakuthinta uyanjika ngalelo langa mbukelo khona ekhaya. Why? Is because kuthiwa osemsamo uya emnyango, semnyango uya emsamo. uNkulunkulu akahlweli lutho. Luka 1:37 mbukelo khona ekhaya. Thazi lami ngikuthanda kakhulu, uzakuba zikhanye uphumelele. Kamene kaJesu moya ongcwele ngiyakhuleka Jehova uNkulunkulu ekuphila, makube nekhaya, kube nemandla, kuyathi indoors zonke edivaliwe madivuleke kuze phakathi. Amen. Mbukelo khona ekhaya, mawudiya mhlawumbe lesithunywa sakho mbukelo khona ekhaya, fika kumina P3TF eMpumalanga. Thazi lami singena edamini, singena ePhophoman, kuyavuleka. Mawudiya iwasho mbukelo khona ekhaya, zikhona lapha ekhaya, washo zesicitho, zenhlanhla, zempumelelo, zakonke okufunayo, mhlawumbe lesithunywa sakho zikhona. Na ukude sikufaka Korea guy bakudilivele mbukelo khona ekhaya. Whatever you are khona Korea guy iyafika mbukelo khona ekhaya. Inkosi ikubusise umthandazo lami, ngithi mina kuwe ngimile ngamandla kaNkulunkulu. Ngilivusile ikhala kithi ngaso isithunywa, ngaphandle kwemali echasha, ngaphandle kwemali ekusebenza. Ngimile engilozini yami, ngiyathemba futhi ngiyakholelwa. Angeke nginaki into isho umuntu. Uyahamba umuntu uyacomplain, umile umuntu uyacomplain, uba rich umuntu uyacomplain, uyaphuya umuntu uyacomplain. Noma ungenzani mbukelo khona ekhaya, yohlezi umuntu uyacomplain. Ungenzele abantu, zenzele wena ukuthi la emhlabeni okwenzako isikhathi uNkulunkulu akuphesona usijabulele, usithokozele. Kayiphi isikhathi sakho sokuhamba kuphi emhlabeni. Inkosi ibusise mbukelo ekhaya. I love you. Thank you. Chubeka ungilandele ka-TikTok, Mthandazo Dlamini. Ngikhona futhi ku-Instagram, ngikhona Mthandazo Dlamini. Ka-YouTube ke nawe uyazi. Subscribe, ucommente. Ngiyakuthanda. Inkosi ibusise abalandeli bami, ngithanda kakhulu. Ngiyazehlisa futhi lapho ngikhona, xosa kakhulu. Inkosi ibusise. Amen.